No niin, olemme Crowhomes takaisin ja... Kyllä se kaukokamera, missä mä lähtin sen halvasi. Okei, eilmisessä osassa kukkuisimme me alla, kun me yrittäisimme niitä kahta yhendätä. Ja siis mä pitin uudesti tekemään kaikki selle, või no, mulla on nyt kaksi vai uudesti ära yhendätä, aga praegu lähemme selle järgi. Ja oli kaksi päivää selle rekordimise pausi. Yrittäisin teisi asja rekordida, aga epäonnistus. Ja nyt on sellega tagasi siin. Et jah, teemme ruttu nyt kaks tükki ära, mis mul ei salvestanud, kaotab võibolla 15 mitte või mida palju, aga poh, ei see. Nii. Oota, kas see liigub reaalselt või? Okei, mul olid lihtsalt luulud. Ma arvasin, et see liikus. Nii. Ühendab selle ära ja siis on 4 veel. Ja siis me lähme ühe Starblendi juurde, mis ma mapilt nägin. Ja siis selles saab Vistrofi, kui ma eksi. Nüüd ma lendan sinna sisse. Loodetavasti lendan välja selle korraga. Või väga vähe puudu. Ongi täiesti vittus. Kus see Starblend meil siin on, kus meil see otsakene on? Meil on ots seal ja me põhimõtteliselt peame võt sinna, kus te võibolla näete seda, kus see vilgub, see punane. Võt seal juures on mingi big time. Et võibolla see on see star plant, mis me peame nii-öelda tagasi koju saatma. Ja vist esat korda olen ma kõrgemal kui see nii-öelda time meilne. Ootlik mängalise praegu oleks selle alla kukkunud. Et tegelikult ma olen seda mängu juba praegu tunnik umbes mänginud, sest kuna ma eelmine kord rekordisin pea kaks seda maailmat või mida kas just maailmat, aga peagu kaks seda üles tulemist ja ma panin kogemata mängu valesti kinni, siis ma kaotasin üsna sellise pirahka osa ära, et ma pidin põhimõtteliselt siin kõik 4 tükki või noh, põhimõtteliselt pidin umbes 7 taime uuesti ära ühendama, mis oli üsna fucking tüütu. Kaata, kas mul on üldse... Ma olen lihtsalt nii. Leidsin... Või noh, avastasin ja leidsin enda jaoks viisi, kuidas nagu lihtsam on liikuda. Kõige see on suht riskantne. Toh, mis asi see seal on? Kas see on ka mingi Starplant seal või? Nii, mina olen 1347 kõrgusel ja see Starplant on 1360. Hoiame kinni ennast siit, hoia kinni. Ehk siis see natuke kõrgemal. Ehk siis võimalik, et ongi see time, kuigi see näeb samasugune välja nagu see, mis siin taga oli. Nii, ma arvan, et või siis see on... Ma ei tea ka, kus see Starplant on. Ma arvan, et millegi pärast seal on see kusagil. Või siis... Kurat, ma olen juba nii kaugel sellest. Äkki on hoopis see. Sest need teoreetselt näevad kõik samasugused välja. Seega ma ei tea. Ei viitsi tagasi ka ei osta sinna. Seega pohvi see praegu. Lähme sinna, mis on selle checkpointi juures. Et jah, tänase päevaga on veel 15 päeva, kuni tuleb NBA 2K16. Joi, sellest hakkan ma videose tegema raisk. Kui te teate sellist youtuberit nagu Chris Smooth, ma vist ei tiidi seda videot arvutiga, et ta on selline tohutult lahe NBA ja selliste, Amerika jalgpalli selliste nagu mängudes youtuber ja põhimõtteliselt tema pärast on mul selline väga suur NBA selline pisik peale tulnud. Oi, bla vedas praegu. Ja ma etan teha nii-öelda kanali sinna descriptionisse, et saate vaadata, kuidas ta teeb nüüd NBA videosi.
et mulla on mõte, et ma yritan samamoodi teha. Et ma hakkan teisi videosi tegema, vaid... No kuidas siin öelda? No niin kuin esimesed kaks videot, mis mul siin tulevad, tulevad teisi videot. Esimene on niin kuin see, kus ma enda näo sisse skännin ja teen enda karakteri valmis. Ja siis nii-öelda see esimesed... ma ei teagi. No põhimõtteliselt alguse tuleb pikk video. Ma arvan, et siin tuleb ikka hoi. Pooltest sindi contenti tuleb kohe kindlasti. No pluss no need ma muidugi editin arvutiga ka. Kuna ma tahan ikka sellele neile sellist soundtracke ja neid asju juurde lisada. Anna, siin on ka Starplant. Kui see on Starplant muidugi. Ja üritan selliselt igasuguse sound effekte lahedid asju kasutada, nagu see Smooth teeb. Kuna see kuidas ta enda videot põnevaks teeb, see on vägagi lahe. Kas mingi katapult enda arust või? Perse. Või ma ei saagi aru, mis see siis on. Poh, ühe korra ronib veel üles siia. Tarva saada, mis kurat... Midagi... Nagu klin. Nagu mingi kell. Hui, blää! Ma millegi pärast arvasin, et see on katapult, mitte Starplant. Palun lenda välja sinna. Palun. Krat! Ei! Plis. Oi. Tõeb natuke riskantne mäng teha. Võta kinni! Huh. Kaatsame sinna palju praegu aga raisk. Õnneks ei mellu, ei pea täiesti algusest hakkama. Üritsin selle fucking taime peale hüppata. Et ta mind nii-öelda üles katab pulteeruks, aga raisk jääb õnnestus. Uus hüppe tõeb. Nii. Vist ei kaadunud eriti palju. Kuigi me peame väga ohutult mängima praegu. Kuna mul on ainult mingi sekund või vähem seda lendamist. Seega siit on väga ohtlik mäng. Mart, ma kasutan vist seda siin krabakinnist ilusti nii. Voila! Tuleb. Väga hea. Mis see siis esin on? Mul ei meeldi see asi siin. See tapab ma ära nii kui nii. Meeks lähen võtan selle teleporteri siit. Igaks juhuks. Seal olid nagu mingi fucking hambad ja mingi pärla oli seal vahel. Ei hakka eriti riskima. Natukene veel vaja rannida. Nii. Mis see siis esin on? Glideleaf. Vaatate, millem vaatame seda aerodünaamilises siin. Davai. Noh, uno.
Ja ma vastasin, et siin saab taim nii-öelda endasse lükata teleporteritesse. Nii, mida ma seal Clyde Leafiga teen? Okei, okei. Kohtame lähme siia alla uuesti. Ja vaatame, mida see kivikene või kristall või pärl siin all näitas. Kas ma saan samal ajal ronida ka või? Saabki. Või siis mitte. Oota, ma tean, mis ma teen. Ma üritan sinna alla mandada ja selle teleporterisse viia. Siis ma saan üles tagasi teleporteri, kui mul väga vaja on. Red Cow robot mingi sellise trofi sendist. Mul oli siin isegi see maha pandud. Näes siis. No. Mis see siis on? View in database. Seed, okei. Võib siit kõik asja saan skaneerida, kui ma tahan, aga ma arvan, et vitsin. Nii. Just the left stick. Viis seda mõtet välja mängu lõppu. Ei! Käi perse! Tegelt ka või? Täiesti. Jo, läksin vastu selle taime siis. Siis nüüd kukun alla. Näe. Ma ikka veel kukkun. Liistu... Issand jumal. Vähemalt olen ma siin üleval. Ja mul on loodetavasti see võetud seal on. Kas ma nüüd mõlemaid ei saa võtta või? Vist ei saa. Noh. Ma mõtlen selle Clyde'i, kuna see kestab niga, kuni ma lennata saan. Seega... Täiesti pikkis. Täiesti liigu. Mine siia sisse nüüd. Vaikselt liigub. Tõsiselt laulun, et see kestab ikka ka vesti, sest muidu on mul pärses.
Mä yritän lihtsalt ympäri selle koko ajan lennättää ja kõrgemalle tõusta. Oh, seal on kohe üks kivikene, väga hea. Üks ring veel ja siis saab piisalt kõrgel juba. Mängus vist juba lõpusirge, mul on selline tunne, sest 2000 meetrit on vaja ja mul on 1500 juba. Ja ma arvan, et need on viimased kaks, mis ma rühendama pean, sest siin teisi nagu ei ole rohkem. Palun jõua ühe korraga, vist jõuab. Nii. Norm. Nii, nüüd tab ohutult alla tagasi saada. Ohutult. Ja see on seal okei. Kasutan seda transportiks. Sest mul on juba selline tunne, et jah, see on lõpp. Kas siin vist ei tule ühe taimega ära? See juba suri ära. Tipa tapa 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 tipa tapa. Ja 7 minut. Nii. Üleval hakkab mäng läägem ka juba siin, kui ma alla vaatan. Enne oli vastupidi. Ümber seal kivi ilusti. Ja see andab selle ära siin. Niiku nii jääb jälle väga vähe puudu. Mul on selline tunne, et väga vähe jääb puudu jälle. Õnneks vist on siin ligidal kohe see taimekene. Jep. Ma arvan, et siis kui ma olen kõik need osad üles täiesti perses. Need kõik osad üles laadend, siis ma teen streami, kus ma korran kõik need kristallid üles. Täiesti pekkis. Nii kõrgele juba jõudsin. No noh. Jaa, tule siia nüüd. Ikka ei natukene puudu. Nii. Kurat, ma igaks üks ohutus mõttes vist lähen, võtan selle teleporteri või selle ära. Seega, joolo. Nii. Noh, sa võtad valedest kohtades kinni. Nii. Kas see natukene raskem koht juba? Või siis mitte? Nii. Kas siit ei saanud ühtegi seda taimekest, mis mul vaja oleks? Ma hõldida saaks. Kurat. Okei, tuleb joolotada siis. Ah, ma olen selle lille tipus. Hoi, siin pole päris kaua olnud. Ja palju veel vaja minna on. Vaadake, kui vähe. Ma arvan, et viimase rühend on siis ongi tehtud. Nii. Tõb lihtsalt kuregi siit.
Ootsut minna. Tip tap tap tip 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 tip. Okei, sen taimis lõpetab artisti mängu. Hoi, PS4 pult saab tühjaks. Niikuinii täpselt käsit siis, kui ma hakkan siia ühendama. Või ronin kuhugi. Siis lihtsalt perses. Nii. Võtab 1200 tonni või? Võttis 2 tonni ära. Now ditch. Now go get that star seed. Oh fucking hell, nah. Okei. Okay. Hakkab ronima siis. Ronib lõppu. Ja peaks ütlema, et suvat selline lollakas Vader mäng siiski fucking põnev oli. Aga no ma niikuinii teen streami mingi päev. Ma annan teada. Teen mingi väikse video. Kaaratasti järgmine nädal vist. Siis on nagu mul... Või siis samas võibolla ma teen juba see nädal, kes teab. Lihtsalt meil on nagu peal tööd selline suht halb streamida, kui ma jõuan mingi pool 11 või hiljem kojuna. Siis juba enamustest magavad, siis on noh suht asjatu streamida seda. Ja videot on ka mõtetu teha sellest, et siis oleks veel mingi 20 osa, kus ma lihtsalt otsiks neid kristalle. No. Teen siin sellist parkuuri praegu. No. Ops. Nii. Ja mida ma siin tegema pean? Pöön ühe selle rabama või mida perset ma tegema pean? Sinna ma hüpata ei saa, kuna mul jälle Clyde ega midagi sellist. Ja ma pean ikka... Okei, jõuga pidin ära võtma selle. Kas ma pean siiski või? Ja siit hüppab ja loodab parimal. See oli napikas. Houston, we have a solution. Nii, mis nüüd? Kas sa Dios mängu? No, tõmba selle nüüd. Nii, proceeding. Begin fireworks. Wee. Mission status complete. Well done, bud. Tundub, et ongi mäng läbi vist. Selline tunne. Väga haige. Nüüd ütleb kõik seda hullu maja, mis me ehitasin.
Nojah siis. Miks öelda, kui kaua mul läks? Tunnub, et vist ei näita. Nii, vaatame, mis siin lõpus on. Arvutas sõhle, ei alla kahe tunni läks. Kokku see mäng. Mul. Nii-öelda koos nii-öelda kattimistega. Ehk siis... Kui nii-öelda need... Ilma pausita mängimised. Või noh, siis kui ma pausil mängin, ehk siis kui ma üritsin kuigi tipuvasti saada. Siis need ei võtnud üldse palju aega. Nii. Kas ongi Unity player, Unityga tehtud sõrtsaiga? The end, true. Ah. Ah, saab kedasi teha. Normaalne. We need more. 8 veel vä? For fuck's sake. Issand jumal. Okei, selle jätab järgmiseks korraks. Sest jah, siin muidu läheb liiga pikaks juba. Lup. Siin on, need on mappi peal laiali niikuinii. Ma nii kindel. Fuck. Fuck. Ma olen kirsti see tippu ja ma vaatan, kas ma saan neid viia. Ühte vist näitas täiesti alguses. Nagu mappi alguses. Seega need on kõik kusagil koobastes ja ma ei tea kus kohtades. Nii kui nii. No. Peale master parkuuri teha. Hei. Nii küll parkuuri käi. Võibolla natuke ajalga. Keegi pers. Siis ma lähen sinne ülesse. Okei. Looret meeldis see osa. Ja arvatavasti ka mängu lõpp. Ma arvan, et see lihtsalt on mingi nii-öelda lisaboonus, mida teha saab. Seega ma arvan, need kui ma kurin ka streamis ülesse. Nii et jah, ma annan teada, kui ma streamin arvatavasti. Laupäev. Ehk siis ülehomme. Ei, ülehomme, sest pärast on kolmapäev. Nii. Sõrame täpselt alguses ära. Täpselt teleporterisse. What the fuck? Seega... Ma saan nii ka liikuda või? Norm. Saangi põhimõtteliselt nii-öelda noltega liikuda. Aga, davai, näeme järgmises videos.